Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh PM Kisan laga amount toh 19 installment laga payment toh hoile kunba bank account te toh pa nai. Etu toh ki hisab ase na eneka koina kunba beneficiary khan para toh huda baji kuri thaka karne etu toh hoile ki ase aro apni khan ke koi dibo. Etu toh hoile toh etia kunba toh e-KYC laga problem bi thake aro kunba toh hoile DBT link laga opor te bi thake aro kunba problem toh hoile update nokori kena bishi sal hoi kena khali PM Kisan ekla rukhi kena thaka bank account tate bi naibo aro kunba laga account toh hoile deposit bi nai, withdrawal bi nai, eneka la account te naibo. Aro kunba la toh DBT link hoile bi, Aadhaar seeding hoile bi, koa nishina khali PM Kisan laga poisa he rukhi kena khuli kena rakhi dia etu account te bi naibo. Etu toh dead hoi jabo, inactive hoi jai kena thakibo. Etu karne e-KYC submit kuribi aro account toh active hobo karne. Etu logot sabo, visit the official PM Kisan website, click on beneficiary status. Under the menu, enter Aadhaar number or account number, click Get Data to check payment status. Etu status sabo karne apni khan eneka official website, PM Kisan website te apni khan beneficiary laga status toh sabo pare. Aro etu toh hoile toh bishi jun para toh hoile kunba account te ahai thaka toh rukhi jaise. Aro jua sal tak pai thakina etu bar toh aha nai, eneka mon dukh laga koi thaka karne etu apni khan ke khobor loi ani di ase. Etu bank te e-KYC kuribo karne toh ki document lage koile, tate toh hoile PAN card toh xerox kuribo lage, Aadhaar card xerox kuribo lage, aro tate bank passbook bi xerox kurina eke logot attach kurina e-KYC form te thik para fill up kurina bank te, concern bank te submit kuribo lage. Eneka kurise koile toh within 1 week major te active kuri dibo. Etu karne para tak etu kuribole apni khan ke koi di ase. Aro if your payment is pending, check if your e-KYC is completed, Aadhaar is linked to your bank, and your application is approved. Jodi apuni laga pending hoina thaka toh hoile e-KYC completed hoise koile aro Aadhaar link toh bank te thik thakise koile aro etu application toh approve hoise koile he apuni laga amount toh ahi jabo. Etu karne para tak toh hoile bank toh koa nishina inactive te hoi kena thakibo. Etu karne apuni khan e-KYC toh submit kuribi. E-KYC toh hoile PM Kisan te e-KYC based OTP etu ekla nohoi kena bank laga e-KYC toh submit kuribo lage. Ena kurise koile toh next installment toh pai jabo aro pending amount bi tate ahi jabo. Etu karne bank active ase na inactive ase, etu apni khan check kuri lobi. Koa nishina khali PM Kisan laga amount he rukhi thaka kunba laga account te naibo aro kunba toh withdraw bi nai, deposit bi nai koina khuli na rakha tate bi naibo. Kunba laga toh hoile account alag alag khuli na thakibo, cooperative thakibo, India Post Payment Bank thakibo, Airtel Payment Bank thakibo, SBI thakibo. Etu karne apni khan ke aro koi di ase, beneficiary laga status check kura time te eligibility status aro tate reason of ineligibility, etu khan sob toh hoile etia tak bi eneka dikhai na ase. Apni khan laga status toh olop din piche te bhal para sabo pare aro dikhibo pare. Ajikali major te toh takhan updation etu toh khotom hua nai. Etu karne detail para ki account te jaise, ki account te aha nai, etu amount toh 19 installment toh hoile kuntu wala bank te aise, kuntu wala bank te aha nai, etia tak ama khan sabo napare. Etia tak update hua nai, eneka he ase. Etu karne olop din rukhi kena etu status bi beneficiary laga sabo pare koina etu bi koi di ase. Aji apni khan ke etu khobor loi ani dia toh hoile kunba para toh already e-KYC toh kurise, DBT link bi kurise, aro Aadhaar seeding bi kurise, hoile bi account te poisa toh aha nai. Farmer laga tanka toh ena koi thaka karne etu toh hoile koa nishina bank toh inactive thakibo, aro kunba toh hoile account alag alag khuli kena alag alag te ahi kena thakibo. Etu karne apni khan kiman bank toh khuli kena ase, niju concern bank toh update kuribi, check kuribi. Aro tate sob te aha nai koile toh koa nishina bank te e-KYC toh submit kuribi, next installment pabo karne. Etu karne apni khan ke etu short pra video banai di ase. Kiman jon pra saise bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tana Kate.